Well, kaputan ni Apo Mayor, Ronald Tama Ilbasan, kat maragsakan launay nga nangabak iti legislative body, iti back-to-back slang championship nga nangruna kat nangabak kami iti Region 1 kat kunana nga masapol nga tumulad dagiti barangay iti napintas nga klase ti pinag-session halang dapat nga ili iti may tantan o prodigat pati barangay. So kanagtad kami iti smart TV and laptop iti kada session hall, at the same time dagiti tablets iti SK chairman tayo. Well, kas dating obrahan tayo, the tourism office shall prepare dagiti na tumatumang aktibidad kada weekend at unto dito iti pagkatangan ti makmakan kadalaklako, balito nga food hub dati ilimi kat napintas nga umay pagpasyaran dagiti na tumaduma nga tattao halang at iti pinilindigat pati kabangay-bang nga lugar. Kanyami kinapo mayor, basta na kami kat nyaman mawas pasamak agay kaysa kami dito lang iti kanayon apo nga ibang panakkel mi nga anyaman iti titigra ken pasamak umay iti ila pinili kat ipapilit mi. Ikabil mi aming pumuspos ang kinapo mayor ken iti aming opisyales ken department heads nga naranyag ti masakbayan ti ila pinili. Ti kakailyan mi iti ila pinili, kablawang kayo iti naragsa ka Paskwa ken nagasat nga barong tawan, and rest assured that anyaman iti paspasamak, iti aglawlaw, iti ngato, iti anyaman nga banag. Kat agay kaysa kami nga literesyo, tapos kasta kat makapagserbi kami, kada kayo nga nasaya at makakitad kami iti isang kapasit nga isam nang nangruna natang Paskwa.